Zoo siab tso tawm zaj nyob yom kaj tus no rau nej tau saib, vam thiab cia siab tias thaum saib lawm yuav nrog nej siab ua Hnub no koj mus dab tsi los thiab ua cas lig tag npaum li no, koj mam li los txog ntawm koj? Kuv yuav mus dab tsi los los kav liam, kuv tsis txhob hais, kuv tseem hais tias koj tau niam yau los na. Es cas koj hais li koj, puas yog tias hnub no koj npam nkauj los? Twb muaj neeg qhia kuv lawm, txawm koj tsis qhia kuv los kuv yeej paub zoo. Koj twb paub li koj es koj tseem yuav nug kuv ua dab tsi? Kuv nkees heev lawm, kuv tsis muaj sij hawm yuav los nrog koj sib cav sib ceg ntau, kuv mus pw lawm. Tau koj txiv, tau, tau sib tham kom nkag siab tso mas. Lub neej yog zoo li no ces ntshe yuav mus tsis tau ua ke li lawm. Cas ib ntus no tsis pom koj tuaj ntsib kuv li, puas yog tias koj tus poj niam tsis kam koj tuaj na? Pab koj thiab, ob peb hnub no kuv hauj lwm ntau ntau kuv thiaj tsis khoom tuaj ntsib koj li xwb na. Txog chim mas kuv los yeej nco koj tshaj plaws li hos. Li ntawd no los, kuv xav tias xyov puas muaj tiag, rau qhov tias nej cov txiv neej txawj txawj dag na. Tso tes rau lub ntuj hais tias kuv yeej hais tiag tiag, kuv yeej tsis dag koj hos. Txiv neej lub siab ces hais npaum li koj, tab sis kuv yeej paub tseeb tias koj poj niam tsis pub koj tuaj xwb. Ntawm kuv tus poj niam koj tsis tas yuav mus quav ntsej txog, yog hais tias wb sib hlub lawm kuv yeej hlub kom tau koj xwb os. Li ntawd no los, puas muaj tseeb npaum li koj hais tiag? Yog tias muaj tseeb npaum li koj hais no ces koj kuj mus muab kiag koj tus poj niam rau. Kuv muab peb lub tom ntej no rau koj xwb, koj rau tsis tau koj tus poj niam ces koj tsis txhob tuaj ntsib kuv ntxiv lawm na. Mam li ua kom tau kiag li koj hais, yog hais tias kuv muab kuv tus poj niam rau tau, koj yuav tsum yuav kuv na. Me ntxhais, yog koj mus dab tsi lawm na? Niam twb tuaj khawb qhov rooj ntev ntev no cas tsis pom koj los, yog koj tseem mus dab tsi no? Os los niam, twb yog muaj me ntsis teeb meem es nyuaj nyuaj siab kuv thiaj tsis hnov xwb os. Thiab twb yog ntu no na, koj tus Pheej Thav hluas nkauj na, hnub ib kuv kom nws mus yuav zaub nws yuav tsis tau. Wb sib cav peb nyuag los ces nws cia li mus tham hluas nkauj heev. Nws twb ua li no tau peb hnub no los. Niam, kuv xav hais tias lub neej no ntshe kuv yuav ua tsis tau los. Ib nyuag pliag yog tias nej tus vauv los ces ntshe wb yuav muab sib tham, wb yuav nyias mus nyias. Yog mas, txawm yog kuv hnov lawv hais li ntawd, kuv thiaj li maj ceev nroos tuaj qhia koj na. Yog yus mloog tias yus nyob tsis tau ces ib me pliag los hais nws, neb ua zoo sib tham es rov qab los ua hluas nkauj xwb os, tseem zoo nkauj li os. Na, es koj twb paub ces haj yam zoo mas, kuv tuaj qhia koj li no xwb. Kuv rov mus lawm. Mus koj niam, li ntawd mas. Niam thauj los niam tuaj nrhiav ib hnub no tsis pom, twb tias tuaj ntsib hluas nkauj qhov no tsis pom thiab mus qhov twg ne? Yog cas koj pheej yuav mus ua hluas luaj li? Koj puas paub hais tias koj ua li no ua rau kuv chim heev no? Ces koj tsis xav los tab lub cuab lub yig li. Yog hais tias tseem muaj koj nyob lub tsev no koj paub tias tso kuv ntuj nti xwb, los txog lub tsev no thaum twg ces kuv yeej tsis paub nyob nrog koj li no los.